Quelque part dans l'infini, il y a un très grand pays. C'est le pays des mots, de tous les mots. Les petits, les gros, les bizarres, les rigolos, les joyeux qui gigotent, les tristes qui grelottent, les maigres, les dodus, les droits, les tordus, les mots clés, les mots clous, les mots clowns, tous les mots de tout l'univers. Quelque part dans l'infini, il y a ce grand pays. Ce pays n'a qu'un seul habitant. Il s'appelle l'Arpenteur. L'Arpenteur, le gardien des mots. Garder les mots n'est pas très compliqué. Il suffit d'écrire avec ses pieds. Les pieds font des pas. Les pas font des lettres. Les lettres font des mots. C'est ainsi que le jour, la nuit, sous le soleil, sous la pluie, les pieds de l'arpenteur tracent en marchant les mots de l'univers. Jamais il ne s'arrête. Jamais. Car s'il s'arrêtait, les mots disparaîtraient. Et tout ce qui parle dans l'univers s'arrêterait de parler. Alors il marche. Il marche depuis le début. Il marchera jusqu'à la fin. Marcher, c'est toute sa vie. Un jour pourtant, l'arpenteur tombe. Il trébuche sur une petite bosse inconnue. Et il tombe. Cette petite bosse, c'est la frontière. D'un bout à l'autre du pays, elle s'est mise à pousser. Elle grandit à vue d'œil. Elle est bientôt un mur, et l'arpenteur doit grimper dessus pour ne pas perdre de vue l'autre moitié de son pays. L'autre moitié des mots. Lui qui jamais ne pressait le pas. Le voilà qui court. Son cœur est un tambour. Lorsque la frontière touche le ciel, l'arpenteur semble un funambule. L'arpenteur court. La frontière pousse. À toute vitesse, elle déchire le pays des mots en deux. Elle le déchire et elle l'efface. Elle entreprend d'avaler les mots. D'abord les plus proches, puis tout s'accélère. De part et d'autre de la frontière, c'est le sol entier qui se met à glisser. Quelques instants plus tard, elle a tout englouti. Tous les mots du monde. Sur le sol du grand pays, il n'y a plus rien d'écrit. Plus rien. Plus rien qu'un grand silence. Plus rien qu'une immense frontière
au milieu d'un immense désert. Tout en haut, l'arpenteur continue de courir, de toutes ses forces, de tout son souffle, de toute sa colère. Il résiste. Il résiste et il court. Il résiste et il crie. Je t'userai, maudite. Je t'userai. Moi aussi je vais t'effacer. Avec mes pas, avec mes pieds, je vais te ratatiner, frontière, te réduire en poussière, te rentrer dans la terre. Allez, va-t'en. Va-t'en, fiche-moi le camp. Rends-moi les mots, maudite. L'arpenteur a stoppé net sa course folle. Le temps d'un éclair, il lui a semblé voir une fissure. Il revient sur ses pas. C'est bien ça. Il n'a pas rêvé. Quelques marches étroites s'enfoncent dans l'obscurité. La brèche est juste assez large pour qu'on puisse s'y glisser. Est-ce un piège ? Peu importe. L'arpenteur veut comprendre. Il veut retrouver les mots. Les libérer, se libérer. Quelles que soient ses chances, il doit essayer. D'un pas résolu, il entre dans la frontière. Une marche, 100 marches, 1 milliard. L'arpenteur a très vite arrêté de compter. Dans la nuit noire de l'escalier, il avance à tâtons. Le temps n'existe plus. L'espace a disparu. Ça descend. Ça monte. Ça tourne. Ça rebrousse chemin. Un labyrinthe à rendre fou. Pour tenir, l'arpenteur se récite une petite boucle qu'il s'est inventée. À chaque marche, il change une lettre du mot livre. Livre, vivre, vibre, libre, livre, vivre, vibre, libre, livre, vivre, vibre, libre. Une marche, 100 marches, 1 milliard. Une porte. Les mots sont là, inanimés, bâillonnés, ligotés aux parois d'une gigantesque grotte, le ventre de la frontière. En plein milieu de cette grotte, une montagne de chiffons, guenilles, haillons, tissus en lambeaux, empilés, enchevêtrés sur des mètres et des mètres. L'arpenteur n'en revient pas. Tous les sens aux aguets, il s'approche prudemment. Qui es-tu ? Qui es-tu pour te cacher si fort ? La montagne de chiffon frissonne, on l'entend grelotter. Après un long silence, une voix tremblotante lui parvient, étouffée. Je suis l'ogre intérieur. Je t'en supplie, réchauffe-moi. C'est tellement dur d'avoir si froid. L'arpenteur n'hésite pas. Piochant quelques hardes, il les dispose tout autour de la montagne de chiffon. Puis il appelle. Étincelle ! Tout là-haut, au sommet de la grotte, un mot revient à lui. Ses liens se délient. Se détachant de la voûte, le voilà qui descend, virevoltant comme une plume. L'arpenteur s'en saisit délicatement. Il lui souffle dessus. Une flamme jaillit, et aussitôt le cercle de tissu s'embrase. L'arpenteur tourne.
L'arpenteur danse, l'arpenteur réveille l'un après l'autre les mots du monde. À chaque mot qu'il prononce, il extirpe une guenille de la montagne de chiffon et la jette dans les flammes. Le feu gronde, la rumeur enfle, les mots libérés se remettent à murmurer, de plus en plus fort, de plus en plus vite, toujours plus nombreux. Ils tourbillonnent autour du brasier, leurs ombres dansent sur les parois. C'est un ballet prodigieux. Brusquement, tout se fige. Le feu a brûlé la montagne. Il ne reste plus qu'un seul chiffon, tout froissé, tout grelottant. L'arpenteur s'agenouille perplexe. Ce n'est donc que ça, l'ogre intérieur. Son cœur pourtant bat la chamade, il hésite. Et si malgré les apparences, tout lui explosait à la figure? Et si c'était le grand point final qui se cachait là-dessous? Autour de lui, les mots retiennent leur souffle. Mais l'arpenteur veut savoir. Il prend une grande respiration et d'un geste ferme, il déplie le tissu. Alors il la voit. La peur. La peur est un petit caillou, très lourd, très froid. Elle tremble comme une enfant perdue, et l'arpenteur doit s'y reprendre à plusieurs fois pour l'abriter entre ses paumes. Il la serre tout contre lui. Il ferme les yeux. Dans son corps, un doux secret se met en mouvement. C'est le secret des océans. Le flux et le reflux, le sac et le ressac. L'arpenteur berce la peur. Il la berce et il lui raconte tout ce qu'il sait. Il lui apprend, un par un, les mots du monde. Et les mots du monde, un par un, se blottissent contre la peur et l'arpenteur. La peur écoute. La peur se réchauffe. La peur fond et s'évapore jusqu'à n'être plus qu'une infime poussière dans les mains de l'arpenteur. Les yeux toujours clos, celui-ci maintenant se tait. Il lui reste un dernier mot à dire, mais il attend. Il repense à tout ce qui s'est passé. La frontière, la crevasse, la course folle, la fissure, le labyrinthe, la grotte, la montagne de chiffon, la danse du feu, le petit caillou. Jamais, jamais il n'oubliera ce dont la peur est capable. Quand il est enfin prêt, l'arpenteur ouvre les yeux. La frontière a presque disparu. Elle n'est plus qu'une fine bulle de cristal autour de l'arpenteur. De l'autre côté de la paroi, le grand pays s'étend à perte de vue.
Alors, sur ce sol effacé où tout est à recommencer, l'arpenteur écrit pour la peur le dernier mot, celui qu'il n'a pas encore dit. 9 lettres. C-U-R-I-O-S-I-T. Et pour finir, un E chapeauté d'un petit accent. Curiosité, chuchote l'arpenteur. La bulle de cristal éclate en 1000 gouttelettes d'arc-en-ciel. Curiosité, une nuée de mots s'éparpille aux 4 coins du monde. Curiosité, un immense soupir traverse l'univers. L'arpenteur ouvre ses mains. Elles sont vides. Quelque part dans l'infini, il y a un très grand pays. C'est le pays des mots. Les petits, les gros, les bizarres, les rigolos, les joyeux qui gigotent, les tristes qui grelottent, les maigres, les dodus, les droits, les tordus, les mots-clés, les mots-clous, les mots-clowns, tous les mots de tout l'univers. Quelque part dans l'infini, il y a ce grand pays, rond comme une planète, rond comme une tête, rond comme ta tête. N'entends-tu pas en toi parfois un petit bruit régulier? Écoute bien. N'entends-tu pas en toi parfois le pas de l'arpenteur? N'entends-tu pas le bruit de celui qui écrit l'infini? Écoute. Écoute.